Area. Stay tuned for further information. Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environment Canada has updated a severe thunderstorm warning for southern Ontario at 5:25 p.m. Eastern Daylight Time, Sunday, May 10th, 2015. A severe thunderstorm warning is issued for Halton Hills, Milton. A severe thunderstorm warning is continued for Orangeville, Grand Valley, southern Dufferin County. A severe thunderstorm watch is continued for Vaughan, Richmond Hill, Markham, Uxbridge, Beaverton, northern Durham region, and Mississauga, Brampton. A severe thunderstorm watch is continued for Newmarket, Georgina, northern York region, city of Hamilton, Halton Hills, Milton, Orangeville, Grand Valley, southern Dufferin County, and Caledon. Environnement Canada a mis à jour une alerte d'orage violent pour sud de l'Ontario à 17h25, heure avancée de l'Est, le dimanche 10 mai 2015. Une alerte d'orage violent est émise pour Halton Hills, Milton. Une alerte d'orage violent est maintenue pour Orangeville, Grand Valley, comté de Dufferin, sud. Une veille d'orage violent est émise pour Vaughan, Richmond Hill, Markham, Uxbridge, Beaverton, région de Durham, nord, et Mississauga, Brampton. Une veille d'orage violent est maintenue pour Newmarket, Georgina, région de York, nord, la ville de Hamilton, Halton Hills, Milton, Orangeville, Grand Valley, comté de Dufferin, sud, et Caledon. The Environment Canada